Zoo na, hnub no ces peb yuav mus thoob thiauj nyob ntawm Noov Hais no, qhov chaw hu tias Huab Phav Vim, Huab Phav Vim no na. Huab Phav Vim. Kuv hais tsis tau. Nim no peb mus thoob thiauj lawm, hnub no peb mus thoob thiauj lom zem na. Ni es lawv twb los tag kis no sawv ntxov lawv nyuam qhuav los no na. Luag tsis khoom, luag tsis khoom nrog dej tham li os. Pem no mus qhov twg? Hi, nyob zoo na, hnub no ces peb tuaj ua si tham mas xaj zoo nkauj os cov phooj ywg. Saib na, peb tuaj saib tej toj roob hauv pes zoo li no, zoo nkauj tas zog li na. Hnub no ces kuv yuav tuaj coj nej tuaj saib toj roob hauv pes zoo nkauj os. Toj roob hauv pes zoo nkauj tag zog na. Kuv coj nej mus saib pas ntses na, peb tuaj ua si pem qhov puag ta kuv hais rau nej na, cov phooj ywg na. Pem no ces muaj cov pas ntses li no, cov phooj ywg, lub pas ntses no lawv hu ib yam qhov puag ta kuv qhia rau nej na. Toj roob hauv pes zoo nkauj tag zog na. Peb tuaj txog qhov chaw ua si zoo no, cov phooj ywg, tuaj thaij cov teb ntoo yees no xwb na. Zoo nkauj tas zog no na. Ces peb tuaj ua si ib pliag no ces peb yuav rov qab mus tsev lawm os. Nej puas pom tej toj roob hauv pes zoo nkauj mus no na? Zoo nkauj tiag tiag, ntoo yees hav dej, lub pas ntses no loj tiag tiag. Na, peb khwv khwv ces peb tsis khoom li na. Peb lem rov qab mus tsev lawm na, qhov no na. Tuaj mus khoom hauv no hais no, tiam sis mas khoom khoom li, ces tuaj ncig si ib pliag zog puag saum roob saum no lub pas ntses no. Mej Kub, koj tseem tsheb keej dua mov, Mej Kub. Koj tseem tsheb Mej Kub, Mej Kub xub tsav dua kuv. Peb teb me txiv, peb teb, peb twb hlub txaus. Cov nkauj ko los muab Mej Kub tus fev cov YouTube mus rau.อันนี้ถ่ายวิดีโอจ้ะ Txoj kev no mas me me aiv kawg los. Nyob rau sab hauv no ces nws muaj ib co chaw ua si nyob rau sab hauv no na. Lwm hnub yog hais tias nej leej twg tuaj ua si no hais tsis paub los es nug tau na, peb mam qhia na. Hauv no nws muaj ib co chaw ua si hauv no, tab sis mas peb tsis pais na. Ua txhob luam tsav tawg os. Pes tsawg? Pes tsawg na? Kuv muag tau, muab muag 20 kuv. Tsis yog lawv xwb thiaj txawj ua zoo nkauj. Tsuag mas muab sim no. Nag hmo ib tug neeg ua qab loj tiag tiag, kuv xav mas tsis pw, kuv xav muab thaij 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 los. Ib pliag kuv muab tso story nej mus saib os. Npab, txhob tias yog kuv no, koj tso story. Tej zaum yog kuv ntag. Kuv xuas tshaj plaws. Ces koj paub tias koj yog neeg ua qab loj no. Kuv npau taws tiag tiag, kuv xav los mus nab tag kuv xav mas pw tsis tsaug zog. Peb ntag npab. Thaij zog kuv twb muab ib tsam ib tsam tsis nti, ib tsam ib tsam tsis nti, kuv thiaj li npau taws thiaj muab thaij na. Ua thiaj ntag los. zaum li lawm. Nyiaj tag li. Ab nkawd, Maiv Npaub, koj txhob dag, koj muab thaij tso qhov twg kuv tsis saib kuv tus kheej pw ua qaj ib npag zog cas cas yuav mus xuaj luaj. Ncaj nraim, ncaj nraim los tau. Koob tsaus thiab. Cov niam tsev poob mas peb pheej nkawd tsis tshua muab koj post tuaj ntawm tej. Kuv thaij video. Zaum na.